Yabona ke lo mntana, yabona pho ndimfumene khona into endiza kumqusha yona. Ulibele kukuhamba apha. Kunini ndimxelela uba makahlukane nakutshona apha esapha? Andizuthetha into enye naye. Sityiswa ngubani ityiphu phaa endlini? Nto yaziyo kukuzulazula lo mntana. Yhu, asuka ava, uzondigoduke mna. Hayi man, takwadini wena uligwala. Mna afika. Kwadini uyaqubula. Hayi bo, uxolo mhlobo wam. Man. Uxolo mhlobo wam. Yintoni uyevayo? Yes. Andikubona uba ujonganga mhlobo wam. Hu, khawume, khawume man. Uxolo. Ngubani lowa? Yayibona le ntokazi? Ndiyaqala uyibona phela lini. Kwamna ndiyaqala uyibona ntangam. Eyi, ikhangeleka intle injokazi. Khawume, khawume ndimsondele kufuphi kaloku asinothethe kude. Tshini. Icebelo, icebelo. Hayi, khawume ndisondele. Molo ntokazi. Ewe bhuti. Igama lam nguZuko wakwaBhungane. Ingaba le ntokazi intle kangaka phambi kwam ngubani yona? Ngunomvuyo Mazwayi, uMadlomo. Oh, Madlomo yemyem osophitsho. Awu kwasekhaya kwadini. UMadlomo uyemyem usophitsho kwadini. Khawume, khawume goqo. Le ntokazi ingathi ubuke kudakumbile nje. Ndilahlekelwe ngabahlobo bam apha, andiqondi uba batshone phi. Yima beniphi nina beningapha esitratweni? Ewe. Hayi khululeka besesitratweni. Inoba batywa lilanga babaleka baye elalini. Sakukhapha thina sikuse phaa kubo noko. Andiqondi uba licebo elihle elo bhuti. Yini na? Hayi, ungoyiki Madlomo. Ungasithemba thina. Ungosekhaya wena ngumzala wam man. Sukoyika. Ke ngoku ke ntokazi uthini wena ngaloo nto? Ungasivumela? Sikwenze ube nohambo olukhululekileyo. Noko singamanene. Yisa mani Madlomo mani, yisa mzala wam mani. Oh yini umntu asekhaya madoda. Hayi suzulahleka kuhamba nathi. Ubani? Masambe, masambe mntasekhaya. Khawume poqo mani. Hayi nawe mani. Oh, hayi kudala sibakhangela abantu ntangam. Aside sibabone nje. Hayi mna ndiyajika mna. Hayi ndiyajika mna. Hayi hayi ndidikiwe khangela abantu. Yho hayi masihambeni nyhani, masihambeni. Unyanisile. Hayi mna ndiye ndalamba ngoku. Hayi suka. Nomvuyo. Ntoni ngoku? Xolo Nomvuyo. Kwinto endifuna uyixelela yona. Ndicela ukhulule imbilini yam apha kuwe. Ndiyabona ixesha elilonke sikhangela abahlobo bakho. Mna ndikhangela umhlobo apha kuwe. Ixesha elilonke sikhangela abahlobo bakho. Mna ndikhangela indlela entliziyweni yakho. Sibancinci njena kunye neminyaka eli-15. Khululeka ngaloo nto. Yini ntokazi? Kwamna ndisemncinci. Eyam ili-18. Hu, mamam ungqobelula ukufa. Suvumele umama wakho akulawule. Mna ndiyakuthanda ntokazi. Kwaye yena uphile obakho ubomi. Khawusuvumele nathi siphile obethu ubomi, sibhale lethu ibali elinesiphelo esihle esimnandi. Yabona ke ngoku ntokazi, ndizawuzoba isangqa. Ndifuna xa ndizoba isangqa uze usitsibe uyazi ngowam. Yawuba sisangqa ke loo nto. Tsiba mzala mani. Mhlobo wam lo, yintetha emadodeni. Kwaye bangasumene ingaba ugqibile. Tsiba mzala mani. Awu, ofakwa thahlo ndayi, ohlamba ngegazi ekhona amanzi. Oh, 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 oh. Mamela ke ntokazi. Yabona ngoku uvume indoda emadodeni ebomini bakho. Ndiyakuthembisa ukuba Tshini! Ndakubamba! Ngubani ngoku lona? Uyabona wena? Yizapha! Ngamakwakaphi la umena wakho esithubeni? Ngamakhwenkwe asezantsi mam. Uyabona wena? Khona awuyankwenkwe yakabhunga? Ndiyiyo. Ndiyiyo ntoni? Ndiyintanga? Kutheni ungenasimamko? Kutheni ungathi makhulu kwadini? Xolo makhulu. Xa kanti ungumakhulu, kutheni ungumama kuye? Nyhani. Jonga apha ndakuvuthulula wena uyazi, ndakuvuthulula. Utsho ngobude ngathi yintshulu begeza. Uyabona wena? Hlukana nalaa mntana. Uyandiva? Ndithi hlukana nalaa mntana elizuma eli, ndakukucumza amatyhalarha bengathi ukhala uredio Xhosa sidenge. Sundiphambanisa, masibheke endlini wena. Ungandiphambanisi, masabe! Ndakufika ndikuvuthululele ngureli bhanxa ndini. Hamba! Tshini, ngumntana otheni lo waliwa imbeko uhleli nje ufuna amakhwenkwe? Hamba! Emfanini yintoni lathetha ndethwa? Uncume kangaka yile ntombi le icingayo. Yho, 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 yho. Eyi, Ndiyakwazi ke wena. Hayi, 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 hayi. Uyandiphazamisa nawe mani poqo. Uyayibona le yona? Ndiqinisekile ngayo. Hayi, hayi, nkosikazi lowa. Nkosikazi wakofaku lowa. Utsho na? Hayi, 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 hayi. Yabona xoko xa kuthiwa entle igawulwe ezizweni. Yabo yena yelaa pesiki inqabileyo uLosbet. Hayi, hayi, uyabona ubuhle bupha. Khawume, njengoba ingathi nje usisishumane wagqibela kudala uthandana mfondini. Utsho uba uzawukwazi uba banesiphatho. Ubani? Yhu! Ungana obulibele uba ndingufaku mna. Ndiza kumphatha okweqanda. Ndifuna ukuqinisekisa ukuba ucinga ngam ngawo onke amaxesha. Hayi, mntanam. Abe nochulumanco. Hayi, mani. Tshini, ndifuna athe sitya abone ingathi ukutya kuyakhawuleza uphela ingathi utya nam. Hayi bo. Umfanekiso ngqondo. Ndifuna xa ehlamba abone umfanekiso wam apha emanzini. Hayi, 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 ntangam. Hayi, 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 uyaxoka ke ngoku. Yabo ngoku. Hayi, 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 ntangam. Wena ngoku into oyithethayo, uyakhumbula mos xa kuza la mabhulu apha efike sosibukelisa ibhayisikopho. Wena uyaphupha ngoku, ndibalisela ibhayisikopho ngoku. Ayikho le uyithethayo. Aliphupha, Wena liphupha. Hayi, hayi, hayi. uthetha Hayi, hayi, ngomlomo, hayi, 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 wena khayeke ntangam, tyhini. Uvesi kwisindo ngomlomo ndingayazi uba Kunjalo ke. uxela ngebhayisikopho. Kunjalo. Uxela imbilini yam. Uthethiswa ngumona obungenantombi. Yile ingxaki yakho, awunantombi. Owutsho ngoku. Sagqiba ushumane ngasobabini. Ndishumaneke phi ninentombi? Masiyeke kaloku leyo, uyatsho uba nawe ndishumanekile mfondini. Akanaye yena unomdade. Kaloku ndifuna xa siyapha ntangam mani, nam kaloku ndikwazi uba uyaqonda. Hayi, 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 poqo mani, yani moshela Oh, izinto. wasoloko unje Sewubonile kwena nje umakhulu wakhe. Awuyekho umakhulu Uthe mani, uzandibonisa sabuya uRachel Xhosa. Sabuya simbone mfondini umakhulu. Kutheni ingathi uzawuphuma endleleni nje? Intoni ngoku mama? Kutheni ingathi uzawugwabela mbeko ngoku? Onangetheni babuyile, wena awubuyi. Ndibhizi ndikhangelana nawe apha. Onongetheni mama, ndibakhangela apha bandishiyile. Waze wathini emva koko? Abafana ngibone benabo bendincedisa bandikhangele. Waze wakhangela wathini? Akho nenzekayo mama. Suhamba ndithetha nawe. Ufike sesawuhamba nje na mama. Waze wathini wahamba? Ulela nalaa nkwenkwe wena. Suzethusi. Abe ndilele. Sintoni ngoku ezo mama? Uyayazi inkwenkwe wena. Haba mama. Abanawubuya abanye abantwana ushiyeke nekwekwe wena kanti awuyazi. Ndizawusuka ndikuvuthulule ngempama. Namhlanje lo mfana. Ndizawusuka ndikuvuthulule. Sujija amehlo xa uthetha nam. Mamela apha. Bakhe ndaphinda ndakubona ecaleni laa nkwenkwe yakwaBhungane, iyawuba khona ingxaki. Uyandiva? Ndijonge xa ndithetha nawe Nomvuyo. Uyandiva? Endlini. Ha? Mr. Bhungane, Mr. Victor. Indothusile mna into kanyana wakho yoba asikhombe ngegana apha. Ndimamele, Mr. Victor. UThimi undoyikisile kanjengoba ngoku xa enongena uThimi kunganyanzeleka mna ndiphumile ndibalekile kube bendiqala ukhonjwa kwangomkhono ikati. Ibiyi-first time yam ukhonjwa ngomkhono ikati, ndikhonjwa ngumntwana. Indoyikisile into kaThimi. Khawutsho, zinjani zona iintombi xa kunjena? Amantombi izolo emveni kwesasehlo ndiye ndaphuma ndawalandela kuba ndifuna ukuyojonga into yokuba ngaba yonke into irayithi na. Kodwa ixesha ke lile ndingakhange ndikwazi ulenza. Kodwa ke masibe nethemba lokuba ngaba imeko ayimbanga intle apha bakhoyo. Mr. Bhungane, into bendiyizele mna ngokwenyani apha ingalawile. Bendifuna ukwazi ukuba akho nto ubufuna uyifaka na. No, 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 Mr. Victor. Uyabona into edibene newili, akho nto. Ndinothanda into yokuba ngaba itshintshe okanye yongezwe okanye ikhutshwe. Ndingathanda into yokuba ngaba kuhlale kunjalo ngolaa hlobo ihleli ngalo. Wena into onokuyenza nje kuyifayilisha qha, that's all. Ukuba ayikho enye into esophi asiyithethe, bendiyothanda ukuba undikhulule. Ah. Ukuba ngaba ikho Mr David, nam andizukubambezela. Ungakhuleka. Enkosi. Ndlela ntle. Mrs Bhungane. Mrs Bhungane, ndazela. Ah, sendive kakhulu ngabo. Uve ntoni mhlawumbi? Ungubani wena? Oh. Uve kakhulu ngabo. Oh, ndinguVictor, iloya katata. UVictor, iloya katata? Eh. Ngoku yintoni benithetha apha? Le ndingaziyo mna. Mr Victor, ungakhuleka mhlekazi, bekuhle uba nawe. Enkosi. Enkosi ndlela ke. Andixoxa nini mani? Kukho le ntlangano bendileqa. Bye bye. Hey, ma, bye. Sorry, ma, bye. Bendibona kuyabuza. Ndibuze, yintoni benithetha apha endlini kwam le ndingaziyo mna? Hayibo. And awuzundiphendula ume ngeenyawo okwam apha. Hlala phantsi. Nomvuyo wena, kumele ube nedemon wena. Unefufunyana wena. The last time I checked, mna nawe besingathethisani. Sekutheni ngosothetha nawe? Loo nto unesibindi futhi sondiphathela le nja endlini yam. Oh, yinja le? Uyinja? Sesinomvuyo, uxolo, uxolo, uxolo ngokukhubekisa. Ndicela ukuleqa apha entabeni. Iigusha ezimbini azibuyanga. Ha, thwala. Yeza ndoda, hlala pha phantsi. Hayi, uxolo sisinomvuyo. Hlala phantsi. Ndingene ndingayiqondanga uba nithe ngqo lolu hlobo. Xa kunje kusho ukuxoza usapho. Ngoko bendicela uba indlela ndakubona ngokuhle. Hlala phantsi. Thwala. Thatha isitulo uhlale phantsi. Ndisaphinda. Ndiyaqhubeka. Ndithi yonke le nto beniyithetha apha negqwetha eli lakho, cela nichophe nichaze. And andifuni uyiva kuwe, ndifuna uyiva phaa kuye. Thetha gqwetha lakhe, ndilindile. Or ufuna nawe siculele amagugu? Ha-a, madam. Madam, ndifowunelwe ngutata uBhungane izolo esithi wena ukhe wazama ukumbulala kodwa khange iphumelele. Engaphumelelini kwayo yonke loo nto, wandicela ukuba ze ndibe lapha namhlanje. Yile nto undibona apha nam namhlanje. Yonke le nto benithetha phelela? Ayikho enye into? Hayi, ikhona, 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 ikhona mama, ikhona mem, ikhona madam. Thetha. Utata uBhungane kukho utshintsho alenzileyo kwiwili. Unike uNozuko ifama ye-10 million. Wanika uBoniswa i-3.5 million ukuba xa ina-18 akwazi ukuqhubekeka nobomi asifundise nosifundisa. UNomsa, uCoki noXolelwa banikwe i-10,000 bona. UThimi yena akho nto endiyivileyo ngaye. Ii-investment zikatata zonke ziwele kuNozuko. Izindlu, iimoto, iibhasi. Sithetha nje ngezikaNozuko. Yhu! Khange ndiyazi. Kanti ungcole kangaka? Wena ungumntu wokugqibela onondixelela into yokuba ngaba ndingcolile. Wena. So yintoni eba unoba wenza ngolu hlobo? Wena mntu- Ungcolanga? Oyena mntu ungcolileyo nguwe lo. Wena do you think if ubungangcolilanga le ndlela ungcolile ngayo, mna ngendenze ngolu hlobo ndenze ngalo kuye? Oyena mntu ungcolileyo nguwe lo, qubusha ndini. Ungcole wena kuqala, Oyena mntu siyafana. ungcolileyo nguwe lo. Sis. Sisinomvuyo, yawumhlonitshwa. Kanti inyani ithethwayo apha elalini la mahemhem ndiwavayo. Uba nina apha ekhaya anisaboni tu ngasonye. Ngoba ndicinga kwave kupheleyo le. Ndibuye ecaweni noMamtolo. Ebeyikhankanya le nto. Esithi nabantu becawe bangasayi ecaweni nje kuba bava ndlela le ningayo apha ekhaya. Xa inje ayingangam ke ngoku. Nobe sendicela ubaleka ndiyojonga imfuyo le nandiyizela apha kwekhaya. Hlala phantsi. Into ebangela uba ndithi hlala phantsi, andifuni into yoba bangujikelezisa yonke le nto bethethe kapha, ngoba ndiyakwazi uzobe uhamba uyithetha koomamntolo, ubuhamba usenza ulwimi. Hlala pha, mamela. Iwill yatshintsha ngoku, andikuceli, ndiyakuxelela, siyayitshintsha namhlanje iwill. Akukho nto ndiyakuyitshintsha ngewili, kuyawuhlala kunjalo. Soke sibone, gqwetha lakhe. Uvile mos ne into ethethwa ndim yethethwa nguye, iyatshintsha iwili namhlanje. Ndiyathemba uvile. Itshintsha njengangoko. Ukuba ngaba ndisakhumbula kakuhle, bendike ndathi kuwe le nja yakho le yeke intsibisa amafu, yeke indibulale, that's all. Idedele lixhaphe igazi lam uba kumele lixhaphe, kumele lixhaphile. Hayi le nto le sixoxa ngayo. Eyihlo, mamela apha. Le nto ifisayo ingenzeka ungekudalanga myakho. Hayi wena. Ngoba ndonqena usebenzisa ipuleti eyi-one nentloko yakho. Ndigqibe ngawe ngoku. Uyakhumbula laa day wasinda ekufeni? But ngoku akho nto indixakileyo uba ngayenza yonke loo nto leyo. So into oyifunayo, oyiwishayo, kumele sibale. Kumele sibale. Mr Bhungane, ukuba ayikho enye into enindingela yona, bendicela uba indlela. Ah, ayikho, ayikho Mr. Thank you. Ngoba kudala. Bye bye. Sisinomvuyo, nam mos ndingayindlela kwaye ndifuna ukuthembisa into eyodwa. Akho kwanto endiza kuyithi vu, wam umlomo ndiwuvale mba. Kwaye bendicela nobuza, ndinexhala, ndixhalabile, intliziyo yam ixhile qhukwana. UNozuko khange ndimbone tu izolo, yaye the xa nditsho kwelaa xhala lakhe ebengekho tu kwaphela. Khawuhambe, khawukubuza into ezikude kunam. Okay, madam. Makhelwane, ndafa sisigebengu njelele. Awa, ndicelela. Hayi kumkani yam. Injani imini yakho yanamhlanje, tata? Hayi nkosikazi, imini yami namhlanje ndiphethe kakuhle. Qha ke siyeke nje mane nto zalelali. Zimbi. Itheni ngathi udakumbile nje, tata sekho? Awuthini na nkosikazi na? Ubuyivile le nto lo mntana ulahlekileyo apha elalini? Oh ewe tata, oh yena nkosi yam. Ndiyacela ke sithando sam, yini anosintu amabantwana bakho. Uzungandilumi. Kodwa ke ukuxelele inyaniso zodwa. Yintoni ingxaki na tata? Ndinayo into yokwenza nokulahleka kwalo mntana. Intoni na tata Sikho? Yima nkosikazi kaloku ndikondlalele nje le nto kakuhle. Yintoni? Kudala ndisitsho, ndisithi lo mfazi walapha ndimkrokrela ukuba akalunganga tu kwaphela. Oh hayi kodwa tata, uyamchukela usisi Nomvuyo. Mamela apha ke nkosikazi, ujonge uchuku kule nto endizayithetha. Ufika apho usisi Nomvuyo izolo, ndisebenza apha. Ndiyaphela ke nam sendimxelele ukuba ububonwe phaa ngasezindulwini utsala umntu ngumntakazi bani. Wathi suxhala bamthwalo, ndiza kuyilungisa yonke le nto. Phithi phithi, sekulahleka kwalo mntana. Kodwa ke tata, enyanisweni umxela usisi Nomvuyo angamenza ntoni umntwana? Yabona ke nkosikazi, wena le uzibuza yona umbuzo, nam ngulona ndizibuza wona. Imibuzo sinayo ke ngoku yile nizawubangela mna sendiphele ndisiya kuye. Hayi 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 tata Sikho, khumbula kaloku wena uyikumkani yam. Xa uzosiba uhambe uyodlala ngobomi bakho kuNomvuyo, usishiye nabani noSikho? Mamela, mamela sithando sam, yini nabhelekazi, ndijonge kaloku. Kodwa mna ndicinga into yoba ubetha ubomi obusebungcipheni uba ngode kudlule ubomi bomntana lo uqhwetyulweyo. Kaloku nkosikazi, le nto masiyijonge ngecala lobuzali kaloku. Uba ibingowethu umntana nale nto besayithini? Mthwalo. Mnumzana uBhungane. Kunjani mnumzana? Kuhle Mthwalo, kunjani kuwe? Nakuthi kusekuhle mnumzana. Mnumzana ndiyabona nihleli nje kakuhle. Kungathanda utya nje ixesha lakho bendicela ukubuza mnumzana. Usisi Nomvuyo khange umbone tu kwaphela namhlanje. Sentsho uba wena njengamntu ubusishiya apha kusuku oludlule. Emva koko ingaba uye waphinda wambona? Hayi mnumzana, khange ndiphinde ndimbone tu kwaphela. Bulele ke mnumzana ke ngexesha lakho nokuba undiphe indlebe kwakho bendicela nje uba indlela. Ye man. Mthwalo? Mnumzana. Ndiyacela. Uyazi indlela akuthanda ngayo mfazi wam andithi? Nawe uyayazi loo nto. Andiyazi, andiyazi mna. Ndiyacela. Andizindlela. Undichazele into yokuba ngaba ingaba ayikho mhlawumbi into ongaba mhlawumbi uye wayincokola kuwe ongaba mhlawumbi mna andiyazi ongaba wena mhlawumbi uyayazi into kumele uba mhlawumbi bebe kanti mna ndiyayazi kodwa wena uyayazi ingaba ikho into enjalo? Hayi mnumzana, xa ndinothi khona ingaba ndiyaxoka. Ndiyafunga ungandiqhawula ngesibini gqithi esincokola ngazo mna nosisinomvuyo ziphelela kucoceko lwam endlwini ezaphekayo andinike zosentana ndihambe ndiyokondla usapho lwam. Okay. Enye nenye iba. Good. Mthwalo, ndizawuphinda kwakhona ndikubuza isibini. Ingaba Mthwalo ayikho na into ngaba mhlawumbi umfazi wam uye wayincokola kuwe okanye mhlawumbi nayincokola nina nibabini? Into ngaba mhlawumbi mna andiyazi, wena uyayazi. Bekumele uba mhlawumbi ibe kanti ndiyayazi, wena uyayazi. Ayikho na into enjalo, Mthwalo? Hayi ayikho mna. Ayikho. Okay. Good. Mthwalo, ndiyindoda ezeleyo enabantwana, ndiyindoda yomzi. Siyavana? Okay. Kodwa ke, it's fine. Kulungile. Ungakhuleka. Ndibule. Thank you.